يا أيها الناس, хӀай нах, اعبدوا ربكم, Ӏибадат де шайн Далла, الذي خلقكم والذين من قبلكم, шу а, шул хьалхарнаш а кхоьллина волчу, لعلكم تتقون, Делах кхоьруш хилархьама. Цуьнан тафсир. АллахӀа беш кхайкхам бу иза дерриг адамашка: أن اعبدوا الله, Ӏибадат де АллахӀан, шаьш кхиош кхобуш волу, بنعمه, шен ниӀматашца. وخافوه, кхера а, оцу АллахӀах кхера, ولا تخالفوا دينه, дуьхьала а ма хила цуьнан динан. ХӀунда аьлча дуьнен чохь хилла а доцуш долу шу кхолла ма кхоьллина цо, шул хьалхарнаш ма кхоьллина цо хӀокху дуьнен чу. Ӏибадат де АллахӀан, оцу АллахӀах кхера а кхера, хӀунда Делах кхийринчарех хиларе сатуьйсуш. АллахӀ шайна реза хилла болу, шаьш АллахӀна а реза хилла болу.